Covid. A pustis atu su vacinu s'est intesa male. Una èmina de Brebì est dèpia andare a sa guàrdia mèdica pro si ae urare. Enapra manzanu abiat atu su vacinu in Nùgoro ontre su Covid, ma a merie at comintzadu a s'intender male, brusiore in totu su corpus, su respiru grave, bòmbitos e abolotu. Un'infermiera de chimbantot'annos de Brebì est istètia acumpanzada dae su maridu a sa guàrdia mèdica de Aritzo, in ube l'an atu deretu adrenalina e cortisone e a pustis che l'at piadu su 118 a s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro. Sun galu a cumprèndere proite si siat intesa male e si totu dipendat dae su vacinu. Sa èmina non tenet peruna allergia o àteras maladias. Su maridu, issu puru infermieri, at contadu totu s'istòria a sos de s'Ansa, nande, Semus arribados a Nùgoro a de note. Bi furin petzi unu dutore, un'infermieri e duos OSS. Nos est tohau de aer meda 'ila innantis de la visitare. A pustis l'an atu prelievos e l'an dimìtia, nandeli de si aer paritzos esames in privau. Custos esames los at a deper pahare, ma si una pessone non tenet sa possibilidade de si los poder pahare, comente depet aer? Muzere mia no istat bene, non cumprendo proite non l'an mantesa in s'ispidale, Bolia aer totu sos controllos chi serviat.